Chu·mangke parak parak dake ka·saanirangko. Apsan ong·ode namachim ang ka·saani ka·tongo. Krabatja gipin gita style daka nonga flari. Ong·aba na·ara Sotol bi·sasa. Ey, ey, Sotol bi·sasa. Ey, Sotol bi·sasa. Sile sile niksima anga nang·ko, agitalba chu·mangchiba dongka. Ey, ey, Sotol bi·sasa. Ey, Sotol bi·sasa. Sile sile niksima anga nang·ko, agitalba chu·mangchiba dongka. Ripengrang, na·simang sakantian je video-ni clips-ko nikangachim ian git album gital release ong·kuja dakenba ian coming soon-san ong·kuengamo. Andiken na·simang original video-ko ba full video-ko na·simang nina sengsona sikenchim ong·ode link description box-o on·atenga. Ia HS Hitar Ra·gitokni channel-ko on·atenga. Na·simang description-niko check ka·enba na·simang subscribe ka·e ba dakchake support-ko ka·enba sengsona gita man·gen. Bini channel-o full video-ko niksona gita man·gen. Iasan ong·aigen da·alni video-de na·simangna mesokatanide, jerangan na·simang ia HS Hitar Ra·gitok channel-ko support ka·kujagenchim ong·ode support-ko ka·ena gita man·gen. Dekenba iasan ong·aigen, namnikenchim ong·ode share ka·na gita gualnabe, share ka·atbo ia video-koba mo, maina share ka·anichi saksa sakgipinona sokangenba, je dakode uina man·a gita. Nisoenggipa pilakkon mitela, nisoenggipa sakantinan Isol bang·bee patichina, an·chingni A·chik a·song tangbanggipa ong·china.